large gathering kasi po i-distribute yan sa kahalabaan po kang coastal, kang shoreline, kang Rawis. So, hindi po, bali po igwa kaming identify na 6 na stations. So, kada station po nasa mga 500 meters po yan. Bali po 15 participants po ang naka-assign duman. So, igwa kita ning kada kita magkakaigwa ning mga pagpiri na yan. Magkakaigwa kita ng social distance. So, Malaba po pala na So, ang participants po, advise din po na magdala sa diring water bottle, tumbler, personal, para po kung may mga darasinda na tubig na inumin, Ma'am Lorna, medyo siya pick up po. Alcohol or hand sanitizer. Wait lang po. Speaking of tumbler, igo po kita tigpa pa na ma'am, digdi sa DENR, ay naiiling ba siya? Pag nag-text po kamo sa muya, ay naiiling po nindo blue water bottle, as in, igo po kami kaining saro, green. Pwede po kamo mag-text sa samuyang opisina sa tigtao ko pong cellphone numbers kanina kung paano po kamo makakatabang sa DENR tangani maprotektahan, makonserve as in mamanihar ang satuyang natural resources. Paano po kamo makakatabang sa kapalibutan? Kung matext po kamo sa muya, pwede po nindong isend sa Globe sa 0926 708-9933. Ulitin ko po, 0926-708-9933. As in man po ang samuyang smart cellphone number, 0968-625650. Ulitin ko po, 0968-625650. As in, pwede po kamo manggana kaining water bottle na pwede man po aragang pigpapadara ni Ma'am Lorna sa Sabado na International Coastal Cleanup. Dapat na po may dara kita na sa diritang water bottle. Dapat po inipirming reusable water bottle. And pwede man po kamo manggana ning nailing po nindo ini nailing sa screen. Ang apod kini is eco bag. Pwede po kamo magpili kung eco bag ang gusto nindo, water bottle or eco bag. So, pwede po kamo sa muya mag-text. Ma'am Lorna, yung ka pa po. Hello, ma'am. Medyo nagluya po sa internet ni Ma'am Lorna. So, habang po nag-aalat kita kay Ma'am Lorna, ulitin ko lang po sa iyang sinabi ka so bago. Ano po, ma-recap kita. Kasi, ining International Coastal Cleanup 2021 na may temang Understand and Beat Marine Pollution. Gigibuhon po ini sa September 18, 2021. Sabado po ini sa shorelines kang Barangay Rawis and Arimbay, Legazpi City. So, bago po, sabi ni Ma'am Lorna na ini po pala na selebrasyon pigsasagibo kada ikatulong Sabado kang Setyembre taon-taon. So, bago man po na pag-urulayan ta na saro sa obheto kang coastal cleanup, iyo po ang maprotehiran ang satuyang marine biodiversity as in mabawasan po ang marine pollution. Kasi po, ang ati po sa dagat nagkakaos sa iniki. Pwede pong makaon ini kang mga turtles as in mga sira na pwedeng iyo ang ikagadan kang satuyang mga marine species. As in man po, syempre niyaon po kita sa panahon ng pagbagyo, pag-uran, pwede po ining magkausa ning flooding, as in magbara po ini sa satuyang mga kanal, estero, as in waterways. So ini po, saro po ini sa priority program kang DENR, ang paglinig po kang satuyang mga waterways. So, gari po nakabalik na si Ma'am Lorna. Hello, ma'am. Hello, Ma'am Hello Lorna. po. Sorry po sa internet connection, medyo mahina lang.
Okay lang po, ma'am. Okay So, po. saro po Okay lang po. sigurong kahapotan kang sa tuyang mga paradangog. Nata ngaya ma-conduct ti coastal clean-up. Kumusta ba ang satuyang kadagatan? Maati ba ang satuyang kadagatan? Siguro kung ako, iyo ang nagdadangog, iyo man din po ang maiisip ko, maati ba? Kumusta ba? So, anong masasabi mo po doon, Ma'am Lorna? So kung mahiling ka talaga ang satuyang kadagatan, padagos na nagdadakol ang mga basura na naghahali sa mga waterways, hali din sa mga household. Yan po ang reality. So kailangan pa po na i-address ini na problemang ini para sa health ng kagabusan. So, kaya kita nagkakandak ng mga clean up activities, lalo na po yan na nga pag medyo po ang panahon, may bagyo, may baha, ini na po ng mga basura na yaon po sa mga household na manage na maray, napapaduman po yan sa kadagatan. So yan po ang talagang reality po sa yung karagatan. So, tama ka dyan, ma'am. And tama po ba na kapag pagkatapos po kang sarong coastal cleanup activity, igo po ka mong tiga-fill up na form, so parang ocean trash data form. Tama po ba, ma'am? Ano, Yes ang tigigibo po ata nindo, pigtitipon-tipon po nindo sa mga basura, tig-segregate, as in tigbibilang po nindo kung Yes po. sa mga types of basura na nakuha during the coastal cleanup. Sa imong experience, Ma'am Lorna, ano po ba ang usually nakakadakol na ati or basura sa sarong lugar o sa sarong coastal area? Tama ka, Ma'am Joanne. Every time na nagkakandak kita ng International Coastal Cleanup, iga po kita ng trust data sheets na pigdidil upan. Nakalagay po duman kung ano ang mga type ng basura na nakukolekta. Inire-record po ito and then isina-summarize. Mhm. So, siguro it is worth it to banggitin ko na lang po yung summary ng trust data collect. Yung trust na na-collect nung last year na nagkaigwa kita ng coastal Sa cleanup. ilang na lugar? So last year nagkandak din kita ng coastal cleanup sa tulong barangay kang shoreline kang Rawis, Arimbay hanggang po duman sa Bigaa. Igwa po itong about ilang kilometers, more than 3 kilometers. So ang nakuha pa po ito na estimated total weight ng mga basura na nakolekta is 494.5 kilos, and then yung total number of trash bags filled is 38. So ganun po kadami Pulot ang pala, ma'am. Ano? mga basura na natitipon diyan sa mga shorelines iyo po yan ang 494 kilos, ma'am, kibasura. yes po, oo. Yan po. So, usually, ano ang mga laog kaini, ma'am? Kasi dapat maaraman ko sa tuyang publiko na ano ang dapat gibuhon kapag nagtatapok yung basura. Dapat, di ba ilaag, isegregate, itapok sa tamang lugar. Kasi po, kung araw kaini na ang mga these types of trash makakalaog po sa satuyang katubigan, di po siya maray para sa satuyang environment. Kasi iba po ba na mga diapers, mga anong bote, plastic, ano po ba, ma'am, ang so yung po, yung the most likely na nakuha ng mga basura, nangunguna po yung food wrappers, yung mga candy, chips, mga patos po, kang mga candy, mga pagkaon, yun po ang pinaka dakol na nakuha kay itong last year, yes po. So siguro pigdiri lang po ini. Pigdiri lang po ini, inabot po nin 5,949 na pidaso ng mga food wrappers. Hindi po ang nangunguna. And then ang sumunod po yung mga cigarette butts.
na nag-total ding 1,381 cigarette butts, and then grocery bags po yung pangtulo. Mga grocery bags na plastic. So, Tira po, may ma'am, iling sa grocery. nasa 531. So, ulitin ka lang po, ma'am, so data na tinao mo, ano po, so mga plastic na wrapper, kang pagkakon, arog kang mga plastic ang candy, plastic ang mga chips, uminabot niya sa 5,000 na pidaso ang nakuha po nindo last year. As in man po ining mga cigarette, upos po ki sigarilyo, nasa 1,381. As in man po ang mga plastic grocery bags, nag-abot po sa 531. So sa number po na tigtao mo, gari po na overwhelm ako sa kadakulan kang basura na tigtatapok pa lang talaga kang sa tuyang komunidad. So siguro po, Ma'am Lorna, saro po ining reminder sa satuyang mga paradangog, as in mga listeners na water body o sa satuyang kapalibutan. Kasi po, ini mabara sa satuyang waterways na magkakausa kipagbaha. As in man po siguro sa satuyang mga kuyas, as in tito, na mga nagsisigarilyo, ano po, na ang mga upos po, kisigarilyo, dahil din ipagtapok sa satuyang kadagatan. Kasi sa data po na pigtao ni Ma'am Lorna, nag-abot po sa 1,381. So, pirang sinigarilyo mo na naka-accumulate kita kisa sobra sa 1,000 na cigarette butts. As in man po ang mga plastic sa pagsaod, nag-abot kita sa 500. So siguro, dahil na po kita magamit yung mga grocery bags na mga plastic kasi igwa man po kitang mga eco bags na reusable and eco-friendly. Ano po, Ma'am Lorna? Yes po. I-encourage na lang, i-encourage na lang yung mga tao na mag-reuse, ayun, yung 4R, reuse, reduce, recycle, kung kailangan din namang, kung kinakailangan talaga na makakagamit tayo ng plastic, piliin na natin yung pwede pang magamit sa mga susunod na gamitan, hindi yung single-use plastic. I-text niyo na po kami, ma'am, sa mga listeners para manggana po kamo ki eco bag na itatao po kang DENR. And Ma'am Lorna, kumusta po lang po ang estado kang sa tuyang coastal resources sa Bicol? So, ang Bicol region ay igwa kita ning 89 na coastal municipalities. So, ang coastal resources naman for NAMRIA, ang corals, igwang 69,676 hectares. Ang seagrass, 38,635 hectares. As in, ang satuyang mga mangrove areas, igwaning 33,435 na hectares. So, ini po padagos na kuprotehiran, may mga programa kita digdi ang DENR para sa pagpapihir ng mga coastal resources po na ini sa buong Bicol region. Hindi po ba, ma'am, sa mga coastal areas, igwa po bakit taki mga pinagbabawal na mga aktibidades o mga illegal acts base sa satuyang mga regulations or satuyang lay na di po pwedeng gibuhon kang publiko sa mga coastal areas? Igwa po bang mga arog kaining acts, ma'am? Yes po, ma'am. Pinagbabawal, number one na pinagbabawal po yung pagputol ng mga mangrove trees. Number one po yan ang pinagbabawal. Kasi po, syempre po yung illegal fishing, use of illegal fishing, mga illegal fishing activities, pinagbabawal din po yun. As in, tungkol naman po sa mga tree planting or mangrove planting, kinakailangan din po natin na piliun sa mga lugar kung saan dumansin na magtatalubo na maray. Hindi po pwede na tanuman sa mga seagrass areas ng mangrove kasi po ibang
ibang ano yon, ecosystem naman yon. Yun lang po ang napaka-important. Ini po palan ang mga illegal or prohibited acts sa sarong lugar. Igo po pa ini ma'am na katakod na penalidad kung halimbawa may diin nakakaaram na nasa komunidad nagputol ki mangrove. Ano po ba ang kakaampangon niyang penalidad? Ay, diba po, sinasabi ta na dai pwedeng maging rason ang dai aram ang law, ang dai sa pag putol kang ano. So, igwa pa rin sindaning kakahampangon na penalidad. Sunod ako po na magputol ni kahoy. Yun na nga, hindi pwede na maging rason na di nila alam ang law. Tama ka dyan, ma'am. Ay, kasi ako. Igo po baga talaga kita ki legal maxim na pigatataram na ignorance of the law excuses no one. Kaya kita po na pag halimbawa di po kita dapat magputol ki mga mangroves talaga. Kasi ini po, di ba ma'am, nagpo-prevent po ini ki storm surge, lalong-lalo na kapag nagkakaigwa ki pagbaha o tsunami, napupugulan po ini kang mga mangroves. Kasi kung baga sinda ang first line of defense digdi sa tuyang lugar, ang masarag at masarag sa satuya, mga mangroves po mo na iyan. And ang mga mangroves po kasi, di ba, dyan din po nagsistay ang satuyang mga sira. Pwede din po siyang naging breeding grounds. As in, kung ikasaro kang aki na sira, mas nag-enjoy po kasi digdi ang satuyang mga fishes. So, tapos po man kita niyaon sa mundo to exist, and dapat po irespeto din po ang satuyang mga kairibahan digdi sa satuyang planeta na mag-exist din po sinda. And ini po, katakod kay ini Ma'am Lorna, aputon ko lang po, ano po ang mga programa as in aktibidades na pigsasagibo kang DENR, tangani pa pong mas maprotektaran, mas mamanihar, as in makonserbar ang satuyang mga coastal resources sa Bicol region. So, igwa po kita ang DNR po, igwa ni programa, yung Coastal and Marine Ecosystem Management Program. So, ito po ini na programa na nag-aataman kan sa tuyang mga coastal and marine resources. So, ang DENR igwang mga programa sa mga lahat ng provinces, lalong-lalo na sa mga may mga NIPAS MPAs, NIPAS Marine Protected Areas, igwa po duman yung mga programa na gibo ang DENR para po sa pangangalaga sa tuyang mga marine resources. So, igo po palang kita, yung Ma'am Lorna, actually naging topic ta din po, siguro mga 2 weeks ago, ang tungkol sa cement. Ano po, ma'am? So, digdi po sa cement, tigpo-protektaran ta ang satuyang mga marine protected areas, ang satuyang mga coral reef, as in, kung baga tigaapod ta po baga ang mga coral reefs na rainforests of the sea. So, ini po, pigpo-protektaran ta po ini, as in, actually, gari ang activity nindo po, digdi nagkakaigwa po kamo ki mga diving, ano po, kasi nagkakaigwa ki assessment, coral reef assessment. Saro po yan. Yes po. Saro po yan sa mga activities, yung coral reef assessment, seagrass assessment, and mangrove assessment. Saro po yan sa mga activities na PVB under CEMAM. Opo. So, digdi po ba, ma'am, nagkakaigwa po ba kamong kadipisilan sa implementasyon kang mga polisiya as in programa kang DENR under the Coastal and Marine Protection? Siguro po, dahil na mawawara ang mga challenges sa pag-implement ng mga programang ini. Pero ang pinaka siguro mo niyan, lalo na dahil igwa kitang COVID, igwa kitang pandemic, nagkakaigwanin mga restrictions. May mga personnel kita na kailangan magduman sa sarong probinsya para mag-conduct ng mga araw kainin ng mga activities. Nalilimit po dahil po may mga travel restrictions na sinasabi, may mga required na documents. Saro po yan. Saro pa po dahil din sa
pandemic, so mga dating face-to-face na mga meetings, ginigibutan na lang through Zoom or online meeting. Medyo ang participation po nung bumababa po. Hindi lahat nakakapag-participate Zoom or online po. Yan po ang pinaka naiiling po na challenge sa pag-implement po ng mga programa ng DENR. Pero pa rin po siguro mga unfavorable weather condition na halimbawa po may naka-schedule na monitoring ng coastal sa mga NIPAS areas or water quality monitoring, and then po nagdaigwa din maraot na panahon, so dahil po natutuloy ang mga activities po. So yan po ang mga ini po pala challenges. ng mga challenges, as in mga siguro natural na mga kaulangan ngunya na panahon kang pandemya. Pero ini man po ma'am, good to know po nagabos ini tigigibuhan tang paagi para ma-overcome ta po ang gabos na challenges para po mapaabot ta, as in masagibot ta ang mga roles and responsibilities kang DENR sa tamang paagi. So Ma'am Lorna, siguro po ang topic tango niyan is about coastal cleanup, tungkol sa kadagatan ta, tungkol sa nasa irarom kang sa tuyang kadagatan. So, bako ini ma'am technical question, bako din ini general question. Siguro po ma'am, sa mga nagdadangog sa tuyang ngunyan, kung halimbawa maiiling mo ang sa irarom kang sa tuyang dagat, paano mo po ini sa muya i-explain, paano mo po mapipicture out sa muya ang kadagatan? Nanyaon sa tuyang ngunyan sa Bicol region. So, ang kadagatan pa unong ta sa irarom sa mga coral reefs, sa mga divers. Pag nagda-dive sila, naiiling nila ang estado ng mga corals. Magayuno na ilingon, na naiiling na lang kang mga bako divers sa mga pictures na pikuhaan nila duman sa irarom. Magayuno na ilingon na malago yung yung mga corals. Dakul na sira ang naga-star duman. So yan po ang kagayunan kang ang nasa irarom ng dagat. Kaipuhan pang protektaran at amanon para sa bako lang para sa present na kundi para sa mga mga susunod pa na generation. So tama ka dyan, Ma'am Lorna. Igangan ipo kita digi sa DENR, iyo po ang pigaapod tang saringgaya. Na actually, ang ibig sabihin kang saringgaya talaga, this is a Bicol term na kung saan tataram tang marambong, lush, and abundant. So siguro po, ma'am, iyo ini ang share mo sa muya na picture kang sa tuyang kadagatan, saringgaya, marambong and lush. Maski po ang sa tuyang mga coral reefs and ecosystem na nasa iraram kan sa tuyang kadagatan. So, this is a good thing po, Ma'am Lorna, dahil naaraman ta na magayon sagod ngunyan ang estado kan sa tuyang kadagatan. Asin man po, maski ba ko ang sa tuyang kadagatan, ang sa tuyang kapalibutan. And Ma'am Lorna, saro pa po sa kahapotan ko kasi syempre, takol sa tuya ang nagdadangog. Paano po makakatabang ang publiko para makatabang sa DENR sa pagprotehir, pagmanihar, and konserbar kang sa tuyang natural resources, marine natural resources? So, ang community, ang lambang saro sa tuya, may part para po sa pag-protehir kan sa tuyang mga natural resources, mapadagat man or sa land. So, ini-encourage ko ang gabos na makipag-cooperate para po sa magayon ng programa kang DENR sa ataman ng sa tuyang kapalibutan. Ang saro lang po na ang takang mga basura, siguro i-practice ta na ang tamang waste management, yung waste disposal. Siguro kitang mga material recovery facilities sa gabos ng barangay,
kaipuntang isegregate para po maayos ang kadudumanan kan po yung mga basura. Hindi siya makakapunta sa mga waterways hanggang sa makaabot naman sa dagat na nagpo-cause ng pollution sa tuyang mga karagatan. Ang pag-ataman sa tuyang kapalibutan, naghahali po sa lambang saro sa tuyang mga household, sa tuyang pagsasadiri, i-practice na po ang tamang tapuntan sa tuyang mga basura para po hindi siya nakakapunta duman sa mga karagatan. So, maraming salamat po, Ma'am Lorna Haranilia of CDD sa imong very informative na pigtao mo sa muyang discussion about international coastal cleanup asin man po sa mga programa asin polisiya kang coastal resource management kang Bicol asin kang DENR. Igo ka po ba ma'am na gustong i-shout out ng mga listeners and friends mo dyan? Shout out ko lang ang samuyang mabuot na division chief kang CDD, si Ma'am Marlene Francia, sa tuyang ARD ng Technical Services, si Attorney Ronel Sotto, kasi siyempre sa tuyang Regional Executive Director, Francisco Emilia Jr. Yan po. So, hello sa inyo dyan sa gabusming mga matibay asin maigos na mga lideres kang DENR Bicol. So, kami po, Ma'am Lorna. Shout out ko din po. Isisay pa po, Ma'am. Shout out ko din po ang samuyang CRFMS Chief, si Ma'am Emerin Dadea. Hello. Nasa arong lang po siya ngayon. Naka-work from home po pala si Ma'am Emerin. So, ma'am, kami po maugma na pigpaonrahan po nindo giraray kang CDD ang RSCIG sa pamamayo po ni Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. Kasi po, dakulon po kaming naukodan, as in, nainganyo po kami na magtabang, maski po di kami makaka-attend kung sa mga nagdadangog ta di maka-attend sa mismong aldaw kang International Coastal Cleanup. Pero po ang suporta asin pagpadaba kang sa tuyang mga komunidad, ang mga nagdadangog sa tuya, pirmi pong yaon sa DENR. Diyan po kami pirming maugma. Asin sana po dai magsawa ang sa tuyang komunidad na magsuporta sa mga programa asin polisiya kang DENR. Ma'am Lorna, ulitan ko lang po kanina sa data na pigtao mo. Na last year po, nakakuha ng plastic wrappers na maabot sa 5,000 pieces, cigarette butts na 1,381 na pidaso, asin grocery, plastic bags na 531. So ini po reminder, siguro sa man din ining pagmata sa satuyang mga kairibahan sa komunidad na data na po ini itapok sa susunod sa satuyang mga kadagatan, sa mga ilog, kung saan man pong waterways kasi po ini di magiging magayon para sa satuyang kapalibutan. Sana po sa numerong tig-ururunan tangunyan na nagkaigon ng realisasyon na di magayon na magtapok kiarog ka ni kadakol na number i basura. So, sa gabos po na paradangog kang DZGB, kami po ni Ma'am Lorna Haranilia and ako po si Joan Mariscotes from the Regional Public Affairs Office. Nagpapasalamat po sa giraray sa gabos tang paradangog. Ini po ang naging satuyang programa, Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.